Swastiastu, Tut. Om Swastiastu, Wir. Oh, kéngkén kabaré, Tut? Suba makelo raga tusing ketemu. Tiang becik-becik ragané, kéngkén kabarné? Nggih, tiang becik masih. Oh, pidan né raga kumpul jak timpal-timpal? Tan ngidang iraga kumpul, karena yang ada virus né ten tepuk. Makejang ajak. Aget jani suba ngidang pesu sakéwala PPKM. Yén pidan niki iraga ngaé tugas. Mumpung kondisi guminé nu luur. Oh, kéto, jani takonang jak timpal-timpalé, kapan ngidang atur waktu. Nggih, tiang pamit malu nah. Kemis mai biin ngaé tugas. Oh, kéto, nggih, alang-alang. Swastiastu, Ketut. Eh, Madé, durus ngranjing. Ragané ngorahang nyusul koné. Mula sing taén ontal. Nak mula kéto, éngkén kabaré, Dé, suba makelo tusing tepuk? Becik, tiang sibuk ngokin drama, apang maan bekel tambahan. Hé, jani. Ketut, éngkén kabar? Nggih, becik-becik. Beneh masih jaman jani, kelo ngalih pipis, uli pengeluaran riu, pariwisata di Bali kondén luung, ramé tusing magaé. Swastiastu, Tut. Ketut Mata. Swastiastu. Eh, ada Madé Sari. Nggih, Madé Sari sampun teka, ngantosang biin dadua koné teka. Tiang kan mula sing taén telat. Oh, ento Wayan Wira suba teka. Antiang Komang Legis dogén. Om Swastiastu, kéngkén kabaré jak makejang? Béh, suba lengkap iki. Lengkap uli ija, ento Komang Legis ndén teka. Suba makelo tusing teka. Nyak ngaé malu nyak, apang tusing peteng bilih. Nggih, durusang sambilang ngantosang Komang Legis teka. Barang ané orahanga ngaba suba jangkep? Sampun lah, jegég. Swastiastu, Tut. Nggih, mai ngranjing, adi makelo teka uli dija, iraga mara san ngaé? Ao, Tut, mara teka uli ngali ajak timpal-timpal. Komang adi tusing nganggo masker? Eh, Madé, masih sik cuma kéto, tiap nganggo masker masih. Sing dadi nak kéto. Komang kan teka uli mapelalian kematiané. Kebersihan dan kesehatan tuh penting. Jani jaman pandemi virus dija-dija, seharusnya iraga disiplin ajak ragané. Ah, pandemi kéngkén, cuman virus biasa dogén. Ulian batuk tekén flu tuh kal takutin. Mang, nak sing dadi ngorahang kéto, suba liu korban jiwa né kalembut ulian penyakit niki. Jani Komang sing nyah kena penyakit niki. Nganggo masker to wajib amen iraga pesu uli jumah. Idongan iraga kena virus niki uli anaké lénan. Saja to, Mang, Komang harus nawang to penyakit mematikan. Béh, adi makejang cara kéné sing ada kéto-kéto. Tiang setiap hari sing nganggo masker, sing kéngkén. Itu cuman virus biasa sing perlu takutin. Nah, suba-suba. Komang amun kal pesu tuh ingetang nganggo masker nah, demi kesehatan iraga. Nah, jani umbah malu limané. Sing perlu, liman tiangé nu kedas. Nah, biar hand sanitizer dogén, Mang, men sing ngumbah lima. Bah, sing perlu kéto-kéto. Suba tusing nganggo masker, sing ngumbah lima, kenehné éngkén? Suba-suba, jani Komang amen negak jak raga, umbah malu limané. Nggih, Mak Jegég. Nah, jani suba suud tugasé. Iraga budal dumun nggih, Tut. Suksma. Nggih, alang-alang timpal-timpal. Komang adi énggal-énggal? Kal melali mula timpal-timpal. Malu nah. Sekat-sekat kaliwatan, suba tusing nganggo masker, nyanan sakit mara. Om Swastiastu, Mang. Om Swastiastu, Ni Madé Ipal, mriki, mriki, Ga. Kénkén kondisiné jani, Mang, suba idongan? Sampun, bin mani amen tiang pesu, tiang lakar nerapang protokol kesehatan. Tiang suba kapok kena COVID, tusing nyak bin kena COVID. Nah, amen kéné kan luung. Jani apang iraga tusing terpapar COVID-19, iraga harus membersihkan lingkungan ragané apang selalu kedas. Amen lingkungan ragané tusing kedas, ngidang memunculkan penyakit. Ento ento, iraga ngidang mencegah penularan COVID-19 dengan ngelaksanayang 5M. Sané kaping pertama yaitu ngumbah limané nganggon sabun lan yéh sané ngembah. Sané kaping kalih nganggo masker. Nganggo masker kanti nutupin irung lan mulut, terbukti mencegah penularan COVID-19 75%. Kaping telu, jaga jarak setidaknya 1 meter untuk ngehindarin penularan COVID-19 uli anak ané lénan, ané nagih mabangkes, melér lan makokohan. Sané kapat, johin kerumunan. Ngancan sai lan ngancan liu matemu ajak anak sané lianan, semakin berisiko iraga terpapar COVID-19. Sané kalima, kuangan mobilitas dengan ngoyong di jumah. Sané ngelaksanayang 5M, iraga tusing ja nglindungin dirin iraga négén, nanging anak sané lianan. Ayo, Swastiastu, Mi. Ih, iya. Sané dengan ngelaksana. Ntar mobil, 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 jelek, jelek. Oh, udah. Nah, jadi, cut, cut. Ngomong kan. Sané kaping kalih. Sané kaping. Ah, pandemi kénkén. Cuman penyakit biasa. Udah, Bang. Fokus, Bang. Udah, udah. Suba teka, sing antiang.